Ja Hanna istub siin. Ja sul on tütar. Võta see nimi. Ja sina oled tütar. Ja sina oled tütar. Teised on jälle riigis ümber. Ja teistel eelmist muud ei ole, kui et käiakse ja lauldakse. Mamma, mis ma siin sõin? Malle, ära joo nii palju, tuleb! Ja siis on lood nii, et kõik saavad refrääni kaasa laulda, see refrään on Sam vidi rudi vidi rudi pomerassa saa, Sam vidi rudi pomerassa saa ja siis kordus. Ja see on väga lihtne. Mõtli vidi rudi. See vidi rudi tähendab, ei tea, minu laulad. Ja muidu on niimoodi, et need, kes osa näitad, on esimene kord on muidugi raske, aga peab ikka niimoodi üle näitlema, kui vähegi võimalik on. Et süsee on selles, et noh, kuidas need juudi perekonnad olid, et tulid teisest eraldi ja igasugused huvitavad reeglid olid ja siis lubatud puhkepäeval minna patseerima tütart, et mamma keelas lubasti ära. Tütar tahtis roosi aeda minna ja tahtis roosi aeda minna sellepärast, et seal istusid ohvitseer ja kirjutaja. Ja sellepärast ilmselt see mamma ka nii väga peale selle veel lubanud, et puhkepäev oli, eks? Ja siis... Ja mamma kohendatud keelab. No peab kuulema, kuidas laulus on ja siis seda tegema, mis laulus on. Teine kord on juba lihtsam. Ja siis tütar ikka nii hirmsasti palub seda. No kohe nii, et kohe silmas vesi väljas ja... Ja siis läheb sinna roosi aeda ja seal istuvad ikkagi lõpuks, et mamma ikka lubab. Tütar hüppab kohe rõõmsalt roosi aeda. Sellel hetkel lõpeb mamma tegevus, aga ta vaatab seda kõike pealt. Mis mu silmad jäävad? Ja siis tütar läheb roosi aeda. Ja esimene asi kohe, nii kui laulus läheb, hüppab palub kohe seda samustki ohvitseri, et lubaks kangesti üles istuda. Aga ohvitser ei lase, sellepärast, et see on ka teistmoodi seal, et noh, et juudi seal tavalt ju oma vahel läbi ei käinud ja ei keegi, kes see siis ilmas seda siis sallib, et nüüd võtab teisest mingisugusest keskkonnast omale naise või pruudi ja ütleb, et ei, et seda küll mitte kuidagi moodi ei saa nüüd juhtuma. Tõukab ära, kuidagi moodi teed tale selgeks miimikaga teised laulavad, sul pole vaja rääkida. Karjatada ikka võid. Ja ei juba seda tütar kamale rinnale hingama. Siis muidugi tütar kamale ka, noh, ohvitser ei saa, siis hakkab kirjutajad paluma, et ikka lubaks temas üles istuda ja rinnal hingata. Ja kirjutaja selle peale ütleb, et jah, et kui lased ennast ümber ristida ja korraliku ikkagi Lutherluse nimega, et Anna Magdalenaks ennast kutsud, et siis või ennast ümber nimetad. Vot siis ikka võid küll. Ja tütar muidugi on uhkus täis selle peale, kus see kvasi siis kõlbab. Ja ütled selle peale, et sinu ingliks ma ei jää. Mine põrgu, enne mukud ennast ära. Ja selle peale, ja siis see koht on, kui ütleb, et sinu ingliks ma ei jää, siis ta lükkab selle kirjutaja tooliga pikaali. Ja muidu läheb niimoodi, nagu seal laulus on, et peab kuulama lihtsalt. Ja teised laulavad kaasa nii palju, kui refräänis laulda kaasa saab. Etendus on kaasa. Ja... Jah, võt. Kuidas see läkski? Ühel kuulsal juudi proual, kes elas Londonis, tal oli üks imeilus tüütar, kel kuldse tokid juustes ja valmis tantsule. Sam vidi rudi vidi rudi pomerassa saa, Sam vidi rudi vidi rudi pomerassa saa ja valmis tantsule. Oh mamma, armas mamma, luba mind üks natuke, luba mind üks natukene aega. Üks tund, kaks, kolm või ka neli roosi aeras kõndida.
Sambidi rudi vidi rudi pomera sa sa sambidi rudi vidi rudi pomera sa sa rosia elas kõndida. Oh tütar armas tütar ei see või sündida. Siis saavad kõik ilma rahvas naerma, kui säiveval mina oma tüütkart lasen roosiaadas kõndida. Sambidi rudi vidi rudi pomerassa saa, sambidi rudi vidi rudi pomerassa saa, lasen roosiaadas kõndida. Oh mamma, armas mamma, luba ikka natuke, luba mind üks natukene aega, üks tund, kaks, kolm või ka neli. Roosiaedas kõndida. Sambidi rudi vidi rudi pomerassa saa, sambidi rudi vidi rudi pomerassa saa, jaedas kõndida. Mamma tegi värava lahti, tütar hüppas rõõmuga. Sinna jõudasse roosiaeda, kus ohvitser ja kirjutaja issi. Sinna ohvitseri sülle läks ta. Sambidi rudi vidi rudi pomerassa saa, sambidi rudi vidi rudi pomerassa saa, sinna ohvitseri sülle läks ta. Oh armas ohvitseri ärra, luba mind üks natuke, luba mind üks natukene aega, üks tund, kaks, kolm või ka neli oma rinna lingata. Sambidi rudi vidi rudi pomerassa saa, sambidi rudi vidi rudi pomerassa saa, oma rinna lingata. Oh armas juudi preili, ei see või sündida. Siis saavad kõik ilma rahvas naerma, kus mina ühte juuti lasen oma rinna lingata. Sambidi rudi vidi rudi pomerassa saa, sambidi rudi vidi rudi pomerassa saa, lasen oma rinna lingata. Oh armas kirjutaja ärra, luba mind üks natuke, luba mind üks natukene aega, üks tund, kaks, kolm või ka neli oma rinna lingata. Sambidi rudi vidi rudi pomerassa saa, sambidi rudi vidi rudi pomerassa saa, oma rinna lingata. Oh armas juudi preili, siis see võib sündida, kui lased ennast ümber riisti ja anna Magdalenaks kutsu, minu ingliks siis sa jääd. Sambidi rudi vidi rudi pomerassa saa, sambidi rudi vidi rudi pomerassa saa, minu ingliks siis sa jääd. Oh armas kirjutaja ärra, ei see või sündida, enne uputan mina ennast ära, kui lasen ennast ümber riisti, sinu ingliks ma ei jää. Sambidi rudi vidi rudi pomerassa saa, sambidi rudi vidi rudi pomerassa saa, sinu ingliks ma ei jää. Uue kirjutaja ohvitseri. Ohvitseri. Üks on see... Ohvitseri härra paluks! Ohvitser! Okei, ma hakkan ohvitser! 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 Ei, no kui süle, siis saad siit, ma tulen ohvitseri! Skirna! Skirna! Ma olen õiges kirjutaja.